Berikutnya, alhamdulillah, Abu ka troh nyang dalam urut pertama, seharus jih Abu ka na istirahat, maka bak watée nyoe kembali geutanyoe kepada poin yang pertama, yaitu kiranya Abu memberi penjelasan tentang hal pengertian awwalu ma khalaqallahu nuri, artinya bagaimana pengertian Nur Muhammad, na ureuëng peugah kadim, na ureuëng peugah Nur Muhammad, ureuëng peugah baharu. Dan yang kedua, pengertian ayat Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Artinya, Allah sebagai Khalik dan demikian pula alam sebagai makhluk, hana wujud makhluk tanpa neupeujeuet lé Allah. Apakah memang ittihad dan hulul antara Khalik dengan makhluk? Karena makhluk itu adalah ijad dan dijadikan oleh Allah. Dua hal tersebutlah yang merupakan poin yang disiapkan untuk Abu. Yang pertama, pemahaman kadang-kadang na yang menyatakan adalah hukum Nur Muhammad kadim atau baharu. Kalaulah yang menganggap Nur Muhammad kadim, yang pertama, peue kadim baharu. Kalau ureuëng mengatakan Nur Muhammad kadim, risikonya ubena. Mudah-mudahan dua penjelasan nyoe akan disampaikan oleh Abu. Mohon kiranya Abu memberi penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aj'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma nawwir qalbi bi nuri ma'rifatik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe hormati, gurée geutanyoe bersama, nyang disebut-sebut Teungku di Paya Pasi, nyang bak uroe nyoe ide daripada beliau untuk neupeugét akan musyawarah atau muzakarah alim ulama se-Aceh. Ide ini adalah ide yang paling bagus, yang paling gét. Dengan na muzakarah ulama, di mana hukum yang tidak jelas, insya Allah akan jelas. Di mana hukum yang keliru, insya Allah mudah-mudahan hilang kekeliruan. Dan di mana hukum yang salah akan diluruskan, akan dinyatakan yang benar. Maka sudah sepatutnya bagi geutanyoe masyarakat Aceh tameudoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seulama mantong ulama na dua droe treuk seluruh Aceh nyang bak tieb-tieb daerah, mandum-mandum na daerah itu adalah dipimpin akan masalah yang tersangkut dengan syariat adalah oleh ulama-ulama. Ulama yang masih bersyariat menurut Imam Syafi'i dan berakidah dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tameudoa oleh geutanyoe bersama. Syariat di ateueh mazhab Syafi'i dan akidah ateueh Ahlussunnah wal Jamaah bak dapat diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai kiamat dunia. Satu. Yang kedua, bak dapat tawarisi akan akidah Ahlussunnah wal Jamaah keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe sampai kiamat dunia. Deungon apa diwarisi? Yaitu deungon oleh geutanyoe si bapak dan si ibu adalah tabeukali akan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyan deungon pangkai Ahlussunnah wal Jamaah. Teutapi apabila hana tabeukali akan aneuëk-aneuëk geutanyoe deungon jalan teuseubut, nyoe bukan tidak mustahil. Gohlom kiamat donya, sudah kiamat Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh. Peue na ingin geutanyoe mandum-mandum untuk takiamatkan Ahlussunnah di Aceh? Na ingin? Ha, meunyoe hana ingin, singoh laju. Meunyoe gohlom geujok aneuëk bak teumpat peundidikan syariat, ya, bék geuéh ilée dan bék geupeubuet buet laén nyan ilée. Sehingga dalam waktu yang sama, aneuëk-aneuëk geutanyoe sinoe Aceh dimiliki akan dua ilmu. Untuk udeb donya dimiliki akan ilmu donya, untuk udeb akhirat dimiliki akan ilmu syariat. Meunyoe untuk di donya, nomor satu ilmu donya. Tapi harus tarasa. Beutarasa lé geutanyoe. Gohlom maté teuh hana lé manfaat ilmu tersebut kepada geutanyoe. Ilmu donya gohlom maté teuh ka habéh manfaat. Teutapi meunyoe ilmu syariat, teumantong seugar bugar adalah bermanfaat. Tatkala watée geutanyoe tamong maté, itu pula bermanfaat. Apabila geutanyoe ditempatkan pada tempat beristirahat siat, yaitu dalam kubur, di sinan pih bermanfaat ilmu syariat. Sampai dibangkit di padang mahsyar, bermanfaat ilmu syariat. Sampai melalui titi siratal mustaqim, juga bermanfaat ilmu syariat. Akhirnya, sampai melangkah ke dalam syurga Jannatun Naim. Itulah akhirnya, akhirnya kebahagiaan bagi geutanyoe aneuëk manusia nyoe nyang memiliki akan ilmu syariat, yang kemudian diikuti dengan amalan-amalan syariat. Baik yang tersangkut dengan ilmu hukum syariat dan ubudiyah, atau yang tersangkut dengan ilmu akidah. Inilah yang sangat penting untuk tarekam dalam diri geutanyoe masing-masing. Sekali lagi ulôn tuan bertanya, inginkah oleh geutanyoe si bapak dan si ibu untuk tawarisi akan ilmu syariat kepada aneuëk-aneuëk geutanyoe, sehingga syariat nyoe abadi sampai kiamat dunia? Sekali lagi, inginkah daripada geutanyoe bapak-bapak dan ibu-ibu? Na ingin? Ingin? Boh bila neujak intat aneuëk neuh bak Teungku Imum untuk neuyue peubeuet. Óh trok haba bak Teungku Imum, geupeugah bak geutanyoe si bapak dan si ibu, "Aneuëk droeneuh hana ijak beuet hai, na peureunah neujak seutôt?" Na peureunah neujak seutôt? Hah? Na peureunah. Alhamdulillah, masya Allah. Ka. Boh nyoe saboh treuk. Jitanyong, peue atra nyang tanyong saboh treuk, peue atra? Ka nyan hana payah seutôt, saboh treuk peue atra? Buka. Bila lé ibu-ibu bak sikula, meuli SD, SMP, nyan ibu-ibu sikula, trok haba, geukirém laporan bak geutanyoe, "Hai aneuëk droeneuh hana jitamong lam sikula." Ya. Na neujak seutôt? Bék neumeusulet. Bubé. Pane jeuet meusulet. Haba nyang peugah nyoe haba lam seumeujid. Nyang duek di sinoe pun ureuëng duek lam seumeujid. Haba lam seumeujid hana jeuet sulet. Ah, pakriban? Jak seutôt. Masya Allah. Boh meunyoe lagée nyoe sikap geutanyoe, bisakah tawarisi akan syariat nyoe keupada aneuëk geutanyoe sampai kiamat donya? Ha, walaupun hana neujeuet jaweueb, nyang lam até droe jimeungaku, han bisa tawarisi keupada sampai kiamat donya. Sigohlom kiamat donya, ka kiamat syariat sinoe di Aceh. Apabila lagée nyoe sikap, sikap geutanyoe si ibu dan si bapak. Nyoe kheueh hal-hal nyang lagée nyoe nyang peureulée oleh geutanyoe beusama-sama taseumiké. Beusama-sama taseumiké. Óh lheueh taseumiké, óh lheueh nyan beusama-sama tameupeubuet. Deungon demikian, insya Allah, keubahgiaan donya akhirat nyoe han putôh-putôh neucurahkan lé Allah Taala keupada geutanyoe. Ka. Syariat nyoe adalah terdiri daripada dua cabang. Syariat terdiri daripada dua cabang. Yang pertama, cabang ubudiyah dan hukum syariat. Yang pertama. Yang kedua, cabang akidah yang tersangkut dengan hukum syariat dan ubudiyah kembali kepada Islam. Yang tersangkut kepada akidah nyoe kembali kepada iman. Na meukeulabée ulôn tuan peugah? Na meukeulabée? Na jeulaih? Na jeulaih, alhamdulillah. Makanya na dalam bahasa, ya, ulama-ulama Aceh nyang geutinggalkan keupada geutanyoe. Meunyoe basa jameun, geupeurunoe peuninggalan na lam ulama Aceh, watée geupeurayôn aneuëk lé ureuëng inong. Ya, pakiban geukheun. Ya, Islam, iman, mu'arifat. Óh meusapat geukheun agama. Nyoe geupeurunoe. La ilaha illallah. Kalimah syahadah Allah lôn peutauhid nyan phon. Ya. Hana Tuhan nyang lôn seumbah. Melainkan Allah zat nyang wajéb. Nyang geuayôn lé mak sinyak geutanyoe. Ha, nyan phon geupeudeungoe watée aneuëk lam ayôn. Mantong meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang tuha-tuha, ya, ék tuha di ulôn tuban mantong jeuet. Ha, nyan óh tateumanyong meuganti nyoe meunan. Teuma jinoe peue doa untuk geupeuseugam aneuëk óh lheueh ayôn. Peue atra doa uroe nyoe. Peue atra nyang geupeulaya aneuëk mangat teungeut lam ayôn. Nyoe atra nyang sibagoe nyan. Nyoe badan ureuëng inong nyoe hana lé kon. Peusit, teubham-bham, teubhom-bhom. Na bon hana lé atra nyan. Ya, bah. Oleh ulama ureuëng Aceh geupraktekkan, ya, ban, akan asoe-asoe hadis. Ya, ulama Aceh jameun dilée. Ya, Nabi neukheun lam saboh hadis, sahih ngon hana sahih, terserah kepada perawi riwayat. Ya, ban. Pakriban dalam hadis, kiban keumanan nyang meuli bak ayôn kiban matan jih. Ha? Nyang keudua lé. Ya, ban. Nyang neuyue peurunoe. Ya, ban. Aneuëk miet lé Nabi nyang bila taterjemah, mulai di ayôn sampai trok dalam lieng hat pakriban. Matan hadis pakriban. Nyan kan bagi tanyoe teungku-teungku nyang seumeubeuet. Nyan, kalon. Nyan, bah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ya, nyan hadis Rasulullah nyan. Nyang makna jih pakriban. Ya, ban. Tuntut ileumé mulai dalam ayôn sampai trok dalam lieng lihat. Peue atra lam ayôn. Alhamdulillah, maha bijak ulama-ulama Aceh geupeunalam doa peulaya miet dan meungaté miet deungon la ilaha illallah, kalimah thaibah pangkai tamaté. La ilaha illallah. Ha, sidroe Allah nyang lôn peutauhid. Ha, dan sebagainya, dan sebagainya, nyan nyang geupeurunoe, nyan nyang geupeurunoe. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah, ha, ban. Tapeurunoe aneuëk umat Muhammad nyoe mulai phon lam ayôn. Mulai phon lam ayôn hingga sampai trok dalam lieng lihat. Peue atra teuma dalam lieng lihat? Keu? Ha, neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laqqinu mautakum." Ya, taajarkan oleh gata akan kalimah syahadah kepada ureuëng-ureuëng nyang ka maté atau dan ureuëng-ureuëng nyang keumeung maté. Makanya, na talkin bak watée hadir maté, dan na talkin bak watée óh lheueh maté. Ha, jadi makna hadis pakriban. Hadis nyan umum majaz. Kon khusus bak kubu óh lheueh maté. Kon khusus bak watée hadir maté. Meunyoe lam kubu, nyan hakikat geukheun. Meunyoe ka maté. Meunyoe hadir maté, nyan majaz, majaz geukheun. Nah, ulôn tuan, nan tuan deungoe bak watée geuseumeubeuet oleh gurée-gurée ulôn tuan geupeugah, hadis nyoe bermakna dengan makna umum majaz. Artinya hakikat dan majaz. Nyan na muphom. Meunyoe majaz faqat, hadarul maut. Meunyoe hakikat faqat, Ba'dal maut, yaitu watée trok dalam rumoh. Meunyoe umum majaz, mandua roh. Mandua roh. Bak watée keumeung maté pih, tapeurunoe la ilaha illallah. Bak watée lheueh maté, trok lam kubu juga. Peugah, hai nyoe trok malaikat bak droeneuh. Jak teumanyong, "Man rabbuka?" Nyan keuh Allah. Ha, padum peukara geuteumanyong. Ka tuwoe keumanan cit peugah. Padum peukara geuteumanyong. Padum peukara. Ha? Ka dalam kubu, bicara. "Man rabbuka?" Serius, ibu-ibu neudeungoe? Serius. Ha, nyoe uroe karab cot dikri. Ha, "Man rabbuka?" Ya, soe Tuhan gata? Kiban tajaweueb, "Allahu Rabbi." Ha, perhatian, perhatian. Nyoe bék na pandangan ho laén. Óh geuteumanyong lagée nyan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Di donya jinoe hana taturi Tuhan, roh tajaweueb. Tajaweueb. Sinoe hana taturi Tuhan, roh tajaweueb. Hana. Meu'ah-meu'ah cakap. Ha, nyoe taboh saboh contoh nyang sangat sederhana. Ha, geutanyoe hana taturi keubeue. Geutanyoe bak nyang teuh keubeue. Tatuho peutunyok bak keubeue. Han tatuho kan. Teuma meunyoe Tuhan hana taturi, óh geutanyong, "Man rabbuka?" Tatu'oh jaweueb, "Allahu Rabbi." Tatu'oh. Nyan ban. Teuma na geutanyoe peulaén ibu-ibu. Ibu aneuk miet ka ibu lôn, tuha lôn mandum. Ya, ban. Teuma meunyoe bapak-bapak aneuk miet juga. Hana taturi Allah, roh tajaweueb. Han roh tajaweueb. Ya. "Wa ma dinuka?" geutanyong. Óh lheueh geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka? Wa ma nabiyuka?" Ya, ban. Geutanyong, "Toh soe gata? Toh agama gata?" Agama hana taturi, syedara hana taturi, Tuhan hana taturi. Nyoe han mungken roh tajaweueb. Ya, han mungken roh tajaweueb. Ya. Ka. Makanya, sigohlom geutanyoe maté, bupaih taturi Allah ilée. Sigohlom geutanyoe maté, bupaih taturi toh nyang agama Allah. Sigohlom geutanyoe maté, bupaih taturi nyang toh syedara geutanyoe. Dan sebagainya, peue nyang ka tamaklum lé geutanyoe, nyang geutanyong lé malaikat soal di dalam jeurat. Buka. Ya, man. Meunyoe hana jeuet tahafai Pancasila, na ranking. Ha? Hana ranking. Teuma na salah tahafai Pancasila? Hana. Ya. Teuma na geutanyong, dasar negaramu apa? Na geutanyong? Hana. Teuma keupeue tapeulat that geutanyoe bak hafai Pancasila, mangat ék glah sikula. Hana jeuet jihafai. Ya, bak rukon Islam nyang limong, nyan hana jeuet keu masalah bak geutanyoe. Nyan ho ka geutanyoe. Yang diutamakan tidak diutamakan, yang dinomorduakan sudah diutama. Nyoe kon hanjeuet meurunoe, bék salah. Kan dipersoalkan Pancasila, bék salah. Ulôn tuan ureuëng dukung Pancasila nyoe. Ya, ban. Dan masuk ulôn tuan ureuëng nyang mempertahankan Pancasila dilée. Baru udeb dalam perjuangan lét Belanda ngon lét Jepang. Ya, ban. Masuk bahagian ureuëng pelaku sejarah. Kon ureuëng teupeue sejarah. Roh jaga panté lah, ya. Jaga panté lah. Watée ban-ban merdeka ilée. Na ureuëng di sinoe nyang umu 90? Sinoe na. Ha, meunyoe na, na sibaya ngon lôn. Ha, jadi lôn nyoe ureuëng pelaku sejarah. Oh, lôn peugah nyang lagée nyoe kon berarti dipersoalkan masalah Pancasila. Ha, nyoe, meunyoe na nyang polisi-polisi dan tentara-tentara nyoe, bék geupike kan tuan persoalkan Pancasila kon. Bansa harus dipersoalkan sebagai pemersatu ideologi negara geutanyoe nyoe. Hana salah bak agama. Nyan neupeugah ngon meunan. Ho, ngon meunan. Neupeugah. Bék peugah bak lôn, nyan lak peugah. Ya, hana, Pancasila harus dipertahankan. Ya. Hanjeuet hanco. Republik Indonesia hanjeuet hanco. Ya. Demikianlah nyoe sebagai pemandangan yang tuan sampaikan. Ya, yang tersangkut dengan masalah syariat yang geubri hak kepada tuan untuk menyampaikan. Ya, meutuléh sinoe pakiban. Abu Tumin Blang Beuladé mohon menjelaskan tentang Nur Muhammad. B, yang kedua, bagaimana tafsir ayat yang di bawah ini dan hubungan dengan ikhtiar manusia. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nyan sangkut ngon Tuhan. Sangkut ngon Tuhan, sangkut ngon Allah, Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Karena masalah syariat nyoe terdiri pada dua cabang, nyang hanjeuet tapisahkan mandua. Ya, sah Islam dengan sah iman. Sah iman dengan sah tauhid. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun nyoe sangkut ngon tauhid. Sangkut ngon tauhid nyan. Allah menjadikan akan kamu dan Allah menjadikan akan segala barang yang kamu kerjakan. Ya. Nyoe pembahasan yang sangkut dengan masalah ketuhanan, ini pembahasan yang paling alot. Alot that nyan. Ka. Soe awai óh lheueh meuiman. Óh lheueh meuiman. Kafé óh lheueh jimeuiman keupada Allah. Soe awai ibadat ngon turi Allah. Pembahasan sangkut dengan Allah, dengan Tuhan ini paling alot. Ya. Soe awai. Apakah mengenal Allah dengan mengenal 20 sifat cuma hanya langsung keunan atau na nyang laén? Bentuk soalan dapat dipahami? Keunan? Bentuk soalan dapat dipahami? Ha? Bentuk. Ha. Diulang. Sesudah masuk iman, Islam. Apakah belajar pokok atau melanjutkan syariat? Ha. Mengenal Allah atau melakukan syariat Allah? Ha, ya. Sidroe ureuëng ka jeuet Islam, kafé nyoe. Kafé. Kafé, kafé. Ka Islam. Na wajéb seumayang ateueh jih? Ci jaweueb. Wajéb hai Teungku hai. Óh lheueh Islam wajéb seumbahyang. Buka. Itanyong bak geutanyoe. Ha, nyoe keu leueng kafé teuma. Ngon geutanyoe, geutanyoe. Ha, soe nyang seumbahyang? Geutanyoe, soe yue seumbahyang? Yue jaweueb, Allah. Seumbahyang na teuseutôt ngon Allah? Ya. Nyoe kheueh nyang geuyue bahas bak ulôn tuan. Nyoe nyang geuyue bahas bak ulôn tuan. Makanya ubena geutanyoe nyang hadirin di sinoe, meunyoe badan dikeue ulôn tuan, ya, ban. Pikiran dan até u luwa nyan hana peue tuan peugah nyan. Hana peue tuan peugah. Ya, pakriban badan dikeue ulôn tuan, pikiran dikeue ulôn tuan, até dikeue ulôn tuan, nyan baru. Tapi sayang, pakon sayang? Nyoe keu lé curahan untuk memberi ilmu. Pakon? Keureuna ka trok watée istirahat. Ya, tapi sungguh pun demikian, untuk peugah sibiôk. Ya. Ayat Al-Quran nyang geuyue bahas bak ulôn tuan, nyoe alat pembahasan jih. Dan ayat nyoe sangkut dengan, ya, ban. Dengan ilmu tauhid. Ya, ban. Nilai ibadat, ya, dan ateueh nilai tauhid. Ya, sampoereuna tauhid, sampoereuna ibadat. Hana sampoereuna tauhid, hana sampoereuna ibadat. Keukurangan tauhid, keukurangan nilai ibadat. Hana tauhid, hana ibadat. Ya, sah seumbahyang ateueh sah tauhid. Ya, jadi nyoe kheueh yum ibadat geutanyoe. Ya, seuukuran deungon yum tauhid. Ha, kena kembali iman kepada tauhid. Kembali amal kepada Islam. Maka na Islam, iman. Maka timbul akan satu perkataan. Syariat ini terdiri pada dua cabang. Satu cabang ubudiyah, yang kedua cabang akidah. Cabang ubudiyah kembali kepada Islam, cabang akidah kembali kepada iman. Berhubung dari geutanyoe, aneuk manusia nyoe, dua sisi pandangan. Geutanyoe aneuk manusia nyoe, dua sisi pandangan. Sisi pandang geutanyoe dengan Allah disebutkan hamba. Benar? Benar? Sisi geutanyoe dengan Allah disebutkan hamba. Sisi pandang geutanyoe dengan Muhammad disebutkan umat. Makanya na dua syahadah. Syahadah tauhid kembali kepada Allah. Syahadah Rasul kembali kepada Muhammad. Makanya lahirlah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, dua syahadat tersebut. Itulah yang dikandung oleh suatu firman Allah Subhanahu wa Taala. "Yusbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit." Karena syahadat tauhid, syahadat tersebut, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, diabadikan oleh Allah Taala di dalam sembahyang lima waktu. Syahadah yang Allah abadikan dalam sembahyang lima waktu, nah, jitamong dalam firman Allah Taala, "Yusbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit." Allah Taala akan neupeuteutapkan bagi hamba Droeneuh nyan. Bak watée jih maté, akan tutoe nyang ka teutap. Teuh tutoe nyang ka teutap, yaitu nyang jimeututoe dalam seumbahyang surah salam limong watée. Itulah asoe yusbitul ladzina amanu bil qauli tsabit. Nyang qaulu tsabit, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, pat jipeuteutap dalam seumbahyang limong watée. Nyan hakikat makna ayat yusbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit. Ka. Nyan paléng peunteng, nyang paléng peunteng. Apabila lé geutanyoe hamba Allah nyoe ék tapeuteutap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dalam seumbahyang, maka syahadah nyang taucapkan dalam seumbahyang tersebut bak tasyahud. Ya, syahadah itulah yang menghidupkan akan maté sebagai nur apabila geutanyoe tahembuskan akan nafas nyang penghabisan. Ya, nyan neupeuingat, jiingat, itu jiingat. Yusbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit. Peue atra qauli tsabit? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pat takheun dalam seumbahyang siuroe simalam limong watée. Apabila nyan ka tapeuteutap, bak watée geutanyoe maté, tutoe nyang teutap nyan, ya, meureukam bak até geutanyoe. Walaupun han ék takheun ngon babah, watée nafah peunghabisan, ya, até geutanyoe udeb. Até geutanyoe udeb. Nyang peuudeb até watée tamaté nyan keuh syahadah nyang taucapkan lé geutanyoe dalam seumbahyang siuroe simalam limong watée. Ya, udeb, udeb, udeb. Ka. Ya, jadi makanya nilai harga ibadat geutanyoe seuukoran dengan nilai iman. Ya, sampoereuna iman, sampoereuna nilai ibadat. Nakes iman, nakes nilai. Nilai yum. Kan banyak berbuat. Keupeue banyak berbuat? Nilai jih hana. Boh timan saboh ni cikok-cikok. Hana ureuëng meunileueng. Keu tapoka puasa jeuet, tapi lam meunileueng hana rôh. Nyan, ban. Jadi nilai ibadat geutanyoe jiikot iman, jiikot akidah, jiikot tauhid. Akhir sekali, sah tauhid, ya, sah Islam. Sah tauhid, sah iman. Hana sah tauhid, hana sah iman, hana sah Islam. Makanya geukheun iman, Islam, tauhid, makrifat. Óh meusapat geukheun agama. Nah, bah. Ka. Sayang geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng-ureuëng Islam, tapi nyang han tameutem-tem bak tameuagama. Keunan kheun meuagama keumbali keupada peubuet. Nyan keumbali keupada agama. Ban. Keumbali keupada Islam kon ngon peubuet. Asai ka sah syahadah, ka sah tauhid, nyan ka Islam. Ya, tapi dalam Islam beuna tameuagama. Meuagama peubuet. Makanya ureuëng Aceh Muslim mandum-mandum. Mandum Muslim. Hana geuseumayang, meusigoe hana bèk keudeh. Gobnyan Muslim. Ya, ulôn tuan sangat seunang meunyoe na ureuëng nyang hantom seumayang meusigoe. Beugeuseumayang geudeungoe haba lôn. Ya, kadang-kadang singoh teuma geuseumayang, sigoe seumayang ka lam syeuruga mantong boh gobnyan. Kiban? Kan bèk ilèe, bèk ilèe. Ya, bèk ilèe. Ya. Ha. Nyan nyang teusangkot deungon nyang geuyue bahas bak ulôn tuan. Ya, teuma salah saboh ayat yang berkenaan dengan hal tersebut adalah firman Allah dalam Al-Quran, "Allahu khalaqakum wa ma ta'malun." Nyan salah saboh. Ya. Ka. Teuma sigohlom tatamong dalam penjelasan Allahu khalaqakum wa ma ta'malun sebagai mukadimah, nyan keuh ata nyang ka lheueh tuan peugah. Nyan mukadimah untuk sampai kepada pembahasan Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ka. Ha, tatamong dalam A. Dalam A. Ya, mohon penjelasan tentang hal Nur Muhammad. Ya. Ha, pembahasan, bahkan ulôn tuan, untuk tatamong dalam penjelasan, penyampaian B. Pakon nyan? Ha, karena kadang-kadang han mandum peugah han treuk. Nyan ban. Nyang ban. Meukeusud nyang teutera dalam A, ya, ka mandum peugah, nyang meukeusud dalam B, nyan nyang peunteng bagi geutanyoe. Ya, ban. Ilmuhu yadhar, ilmuhu yanfa, jahluhu yadhar. Yang tersangkut dengan masalah, ya, ban. Ayat Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, tateupeue bermanfaat. Hana tateupeue meularat. Nyang keuh umpama lam nyan ilèe. Nyang tersangkut dengan nyang tertera dalam A, nyan ilmuhu bermanfaat, jahluhu lam yadhar. Ci ulang. Ilmuhu yanfa, jahluhu lam yadhar. Nyoe, ladé geutanyoe nyang na beuet kitab nyoe peue bah itu min ka nyan. Tuléh ju hana peue, tuléh ju. Ha. Ya, nyang sangkut dengan Nabi Muhammad, ilmuhu yanfa, jahluhu lam yadhar. Nyang teutera dalam B, ilmuhu yanfa, jahluhu yadhar. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.